davati skamenjene lobanje, za kišu lica i neba, za vrata od peska. I crne će ruže procvetati duž puteva, otvorenih za sve vetrove koji dolaze nerođeni po svoju smrt. Gledali smo kako umiru stojeći oni koje volimo. Sada vidimo mrak koji ne vide slepi. Sklopite oči da vidite one koji su dali večnoj noći dan svojih očiju. Oni drže zemlju na leđima. Oni su sada mrtvi. I njihovo je telo neopipljivo sećanje, pregršt zemlje, pregršt Srbije i nas. Ne zaboravite da to kažete deci. U zemlji gde se poštuju suncokreti, pali su licem prema istoku. Za one koji su iskoristili smelo mogućnost umiranja. Za one koji su prekoračili preko svoga leša, za njihovu smrt, tako potrebnu protiv smrti. Za one koji su se utopili u vodama večitog sna, kao što umre sunce u dnu dalekih pejzaža, zakopano. Za one čije su reči nikle iz zemlje ko lek i buna, neka pognu glave daleki suncokreti.